Malawi Today. Iwe chakwera chakuti chako. Chakwera chakuti chako, chakwera chakuti chako. Pasala masiku angati kuti anthu avote. Tayo nse isuma sisafetereza yobwa. Demoni iwe. Demoni satana njerekeziwe, satana. Ukupempha voti, ngakhale utasisafetereza ulo watafika pa 20,000. Anthu sanga kuvotere. Sanga kuvotere. Chisiru cha president iwe, ulimbana ni ndani? Tayo nseyo umazisiya kuti zimenezo. Umazisiya kuti? Anthu akaja chiteze unali uli kuti? Anthu adya nyika unali uli kuti? Anthu adya mauzo anthengo unali uli kuti? Chisiru cha munthu iwe uzana ndi Jesse kabwera wako ndi chimwendo banda wakoyo. Zisiru za anthu inu palibe anthu amene angakupaseni voti inu iya. Unena kuti chani? Unali kuti nthawi zonse sumanena. Unali kuti? Kodi twa Malawi sakukufuna mukuwakakanirira kuti atani? Mwakakanirira kuti atani? Anthu sana kuuzeni ku parliament kuja kuti mufuna kodi mukatha anthu onse mziko mulamulira chani? Sana kuuzeni azikulu ku parliament. Ndia ukubwera kuti ukunena mtundu wa Malawi, ukunena mtundu wa Malawi kuti chani? Boza onali yambira liti? President wa Boza ngati we sinamuone iya. Boza onali yambira liti? Ndiposo ni audio yako sina imalize kuinvestera chisiru cha president iwe nditu. Mchewa wacha bejabe upanda nzeru. English ungoona kuizi wa English yo koma ulibe kuthekera kuti ungaendese ziko la Malawi. Ukakanira bwa. Ukanenya bwanji. Azako sana endese sunaone. Zinthu sizi machipa. Feteza mafika pamene pafika iwe pafika nawe iwe. Utamuchule ndani ziko linakoendesa ni ndani. Kodi tu nzako tu akamala mulira umaona ngati nzophweka. Iwo kaona ngati APM pamene akalamulira umaona ngati zophweka. Ndelero anakusira mwaka chete kaendesani. Nde mwaendesa. Kumalawi kwa mwali anthu angati ni njala. Kumalawi kwa zimangirira anthu angati ni mavuto. Ndio unena mtundu wa Malawi utanene cha nzeru kuti chani. Pasala masiku angati. Iwo nalionera kunena chakuti yambu yako president iwe nditu. Matako ambu yako. Amalawi anzanga. Monga ndimachitira nthawi zonse ndabwera kuti ndikupatseni ripoti. Ripoti ya zinthu zimene zachitika mdziko muno. Zomwe zikukhudza miyoyo yanu komanso kayendetsedwe ka ntchito za boma. Ripoti yanga lero ikhudza nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba ndi ya mitengo ya fetereza yemwe ndabweretsa mdziko muno kuti alimi mupeze fetereza otchipirapo koposa yemwe anthu ena osakufunani zabwino akhala akugulitsa pa mtengo okwana 160,000 kwacha. Zomwe zili zosemphana ndi mfundo yanga yoti alimi mukuyenera kumagula fetereza pa mtengo wa chilungamo kuti ulimi wanu upitirire kutukuka. Nkhani yachiwiri ndi yakapezedwe ka mafuta a galimoto ma filling station athu kuti mudziwe zomwe zachitika kuti sabata ino mafuta asowe komanso zomwe tachita kuti tithane ndi vuto limeneli. Ndiye ndiyambe ndi nkhani ya mitengo ya fetereza. Monga nonse omwe muli alimi mukudziwira ulimi ndi nsanamira ya chuma cha dziko lathu. Ndipo ulimi wathu uli ndi magawo awiri. Gawo loyamba
ndi ulimi wa chakudya cha pakhomo kapena kuti smallholder farming, omwe ndakhala ndikuthandiza ndi fetereza wa Affordable Inputs Program AIP. Gawo lachiwiri ndi ulimi wa business, omwe pa chizungu amati commercial farming. Magulu awiri a ulimi onsewu wakhala ukuzunzidwa ndi anthu ogulitsa fetereza pa mtengo wopweteka, zomwe kafukufuku wathu wapeza kale kuti ena amakhala akupangira dala mogwirizana mchipani china chotsutsa pofuna kumenyana nane nkhondo kuti alimi muziti chakwera kudulitsa fetereza, pamene zoona zake nzoti iwowo akudana komanso kulimbana ndi programu yanga yokugulitsani fetereza mochipa. Ndi analumbira kuti athana nane. Iwowa akudana nayo programu yangayi yokugulitsa fetereza mochipa chifukwa akudziwa kuti ikapitirira programu imeneyi zaka zina 5 ndiye kuti iwowo zoti alemere posautsa alimi siziwayendera. Ndiye kuti mudziwe kuti tili pa chinkhondo ndi anthu ofuna kupha ulimi mdziko muno. Chipani china chotsutsa changomva kuti lero ndilengeze mitengo ya fetereza ochipa, kalekale athamangira kwa atolankhani kuti athiremo phulusa mu ufa omwe ndakukozerani ino Amalawi. Tikamatitu mdziko muno muli anthu omwe dzikoli sakulikonda, timanena zimenezi. Komano ngati anthu amenewa amayesa kuti ine ndisiya kukubweretserani fetereza ochipa chifukwa cha mchitidwe wawo olimbana ndi ine, lero ndimatinilengeze kuti anthu amenewa auponda chifukwa ine zomenyera nkhondo ino alimi sindidzasiya. Ndiye pofuna kuwatsimikizira anthu amenewa kuti sanditha, ndabwera pano kuti ndikudziwitseni mtengo wa fetereza wa AIP wa gulu la inu alimi omwe ndinu ma smallholder farmers, omwenso ndi alimi achakudya chapakhomo m'minda ing'onoing'ono yosapitirira ekala imodzi. Chomwe ndikufuna ndikudziwitsireni nonse amene muli gulu limeneli nchakuti fetereza wa AIP ayamba kugawidwa dziko lonse pa 1 Oktoba ngati mmene nachitira chaka chatha, kuti nonse amene mayina wanu analembedwa mukaundula wa AIP mupeze fetereza ameneyu mvula ya Disemba isanakwane. Ndipo fetereza ameneyu mudzagula pa mtengo wa 15,000 kwacha. Koma inu omwe muli mgulu la ulimi wa business, omwe muli mamembala amakalabu alimi wa business, ulimi omwe mumachita m'minda yosachepera 1 hectare, fetereza wanu wafika, kapena ndene kuti minda imene imakulira kuposera 1 hectare, fetereza wanu wafika kale m'madepot ogulitsira dziko lonse la Malawi. Ndipo fetereza ameneyo ayamba kugulitsidwa mawa lomweli pa mtengo wa 90,000 kwacha. Ndipo mapulogalamu a fetereza awiri amenewa sindisiya kuwapanga mpaka 2030 chifukwa sitingatukule dziko lino ngati sitipitsa chitukuko cha ulimi kapena cha alimi patsogolo.